У рамикох преслави ювилея означени и початок роботи проєкта Соларни системи зогриваня води, котри у Установи за дзеци и младих Доктор Милорад Павлович реализовани зоз помоцу покраїнскей влади и словацкого подприємства Термосолар. Предсидатель покраїнскей влади Боян Пайтич и покраїнска секретарка за здравство, социялну политику и демоґрафию Весна Копитович повинчовали ювилей тей установи, през котру прешли вецей як 1500 дзеци. Kada je pre 40 godina Dečije selo počelo sa radom, bilo je prvo Dečije selo u istočnoj Evropi i danas 40. godišnjicu očekujemo u Dečijem selu, koje je dobilo novo igralište, koje je dobilo priliku uz pomoć solarnih panela, ima sistem za zagrevanje vode koji je upodobljen najvišim ekološkim standardima. Dočekujemo 40. godišnjicu i sa time da ćemo do kraja ove godine obezbediti da ovo bude prvo ekološko dečije selo na svetu, jer će imati priliku da se ceo sistem zagrevanja bazira na peletima i na solarnoj energiji. Пайтич догаднул же прешлих рокох обезпечени и 12 квартелї у Новим Садзе за жительох дзецинского валала, котри ше по законченю штреднєй школи жадаю далєй школовац. Дзецински валал нєшка ма 84 жительох и ище 24 студентох на Универзитету у Новим Садзе, котри змесцени у квартельох.